Wih, mantul. Wih, lihat teman-teman. Wah, ternyata ada mainan berlumur teman-teman. Wah, ini apa kira-kira teman-teman? Sangat berlumur sekali. Ini dekat kubangan air teman-teman. Sepertinya ini sangat kotor teman-teman. Wadidaw. Oke teman-teman, kita ambil, kita kumpulkan ya teman-teman ya. Wah, sangat berlumur sekali. Wih, wadidaw. Apa ini teman? Kumpulkan ya. Wah, kotor teman-teman mainannya. Tancap di lubang. Wah, mantap sekali teman-teman. Wah, ini sebalok teman-teman. Untuk kita bersihkan ya kan ya. Wah, ini seru sekali. Kira-kira ini mainan jenis apa ya teman-teman ya? Mantap sekali. Berat. Oke, kita bersih. Wih, kan ada air. Wah, bersih sekali teman airnya. Wah, tidak. Jadi dulu ya. Wih, sudah bersih. Wah, ambil tayo warna kuning. Mobil warna merah. Wih, mantul. Robot Ranger warna putih sudah bersih. Kita perlu ya. Kita ambil lagi. Wih, balap warna putih, keren. Oke, cuci lagi teman. Wah, mantap sekali. Ini adalah mobil balap warna merah. Oke, mantul. Wah, lanjut kita yang ini ya. Ini apa? Ah, tidak muat. Wih. Tapi di sini sudah ada hancur banget. Apa keren. Wih. Kita bersihkan.
Kayaknya sudah bersih teman. Kita lihat dulu ya. Wah, ternyata ini adalah motor teman. Oke, sudah bersih semua. Mana? Bukan dulu. Terima kasih sudah menonton. Dadah.